Hello everyone, nokno lamsok ani kwtal news video. आप कहाँ थे ज्ञानी बाबा? Mumbai o, Maharashtra o. Hingke ang nongbai tika kam kam news, o news o saimano muchungkhe video no full naidi. Hingke bisi lerya karwi video no chenglasinai tini first news wngkha. Hingke norok to saimano 28 February o Bubagra hatai kotoro hunger strike khaina nai tongo hinwi. Hingke Patal Kanya tei Reboti Mohan Tripura para para thangwi Bubagrani bagwi hamya sai tongkha. Hingke Reboti Mohan tamoni saka aboni kisa clip nai naidi. Hunger bo bini gonotantrik odhikar tongo, hunger bo khainai, sarkar nainai abono, bo bini tabuk tai kuno lama kwrwi abo sara, bo hai rajniti yakarna nango, haya khe thwina nango. Hingke norok khwnani manma khna Reboti Mohan tamoni saka, hingke Patal Kanya bo Bubagrani bagwi tamoni sai tongo, aboni kisa clip nai naidi. Je Pradyut lead khaikheno o dophani birman kasi kakliya. Aboni bagwino o dophani tong kwchang tei birman kaknani naikhe Pradyut no ma yakarnai. Tabuk bo Pradyut hunger strike khaidi bo, tamo hunger strike khaina nang? Hunger strike kebo khaiyani nangya. Chwng tini koboknai. Hunger strike kebo ta asokdi Pradyut ni loge o. Pradyut rokno lead khaimaliya. Phaidi Patal Kanya lead khainai tong. Hingke norok khwnani manma khna Patal Kanya Bubagrani bagwi tamoni saka. Patal Kanya tei Reboti Bubagrani bagwi hamya sama nugwi Kausai Kalaya belai kheno chajakliya. Hingke Kausai Kalaya Patal Kanya tei Reboti Mohan tamoni saka aboni kisa clip nai naidi. Jemon ki Reboti, jemon ki nana Patal Kanya songni hai rokni bagwino o masa mangni Tiprasa tongnai rok borok bo Bubagrano omtai khe sanani power mano, borokno power rw omtai musuk bwchwlwi, koyekjon Tiprasa tongnai rokno, o je Reboti, Patal Kanya song tongnai hai. Hingke ang sana muchungo den, Reboti no, je Reboti kaisa kok samani, norok bwskango nugwi mankha na. Naile party chhodna hoga, naile marna hoga. Are nwng si thwidi. Nwng si thwidi, nwng si party yakar. Hingke norok khwnani manma khna Kausai Kalaya tamoni saka. Hingke jodi norok o video no full naina muchungkhe description o link rijak tongo thangwi naidi. Anyway guys, chini tei kaisa next news wngkha. Norok to saimano 28 February o mane khe tini Bubagra hatai kotoro hunger strike khaina naio hinwi. Hingke a hunger strike o tamo tamo rule follow khaijaknai Bubagra bini Facebook live o phai saphaikha. Hingke abono bo kisa nai naidi. हमारा जो अनशन होगा, hunger strike होगा, unto death, Hatai Kotor में, मैं चाहता हूं कि उस दिन तिपरा मोथा का फ्लैग नहीं होना चाहिए, उसमें कोई पॉलिटिकल पार्टी का फ्लैग नहीं होना चाहिए, उसमें सिर्फ तिपरासा का थानसा होना चाहिए। आप लोग सब आओ, इसमें कोई पॉलिटिकल पार्टी का फ्लैग नहीं होगा, सिर्फ तिपरासा का इमोशन होगा और तिपरासा का थानसा होगा। Hingke norok khwnani manma khna Bubagra tamoni saka. Hingke sabo sabo Bubagrani o hunger strike no support khai, please comment khai sadi. By the way guys, chini tei kaisa next news wngkha. Hingke tamo Tipra Mothani neta rok Bubagrani kok khwnaya da? Abono twi David Murasing bini Facebook page o sai khwnarkha. O borok rok Bubagrani kok se nagraya. Ulta Bubagra se lomwi ma tongo. Bujidi public rok. Norokni phan nango chaya rokno nornani. Hingke Tipra Mothani bo neta Bubagrani kok naya wngwi thokha, norok saidi man comment khai sadi. Anyway guys, chini tei kaisa next news wngkha. Esther Debbarma borok norok to saimano bini 100K subscriber kanani tei bisi kwrwikha. Hingke bo bini subscriber rokno kaisa kok rwkha. Jodi bini 100K subscriber complete wngkha hingke Tiprasa bigra rokno thangwi chubainai hinwi bo saka. Hingke aboni kisa clip nai naidi. Hingkhe chini sai teibo bigra kwbangma tongo je borok salok phak tiktam mai bohogo opungja jaya. Hingkhe ang borokni bagwi kaisa uansukha, jephru ani 1 lakh subscribe wngo chubanai thangwi mairung rinai. Kubui kok ang norokno kuno tatal saya, norok nugana. Hingke norok khwnani manma khna Esther tamoni saka. Anyway guys, chini tei kaisa next news wngkha. Tamo Kajin vlog YouTube quit khaina nanai. Amno twi bo bini latest vlog tamoni saka khwnai naidi. Yakarwi ani kaisa in future ni kaisa uansuknani hin tongo, ene job ni bagwi phano preparation nakha, ba business phano khaikha, ba jekunu part time phano khainani obo hai rok uansugo ta ang, obo hai bagwi ang yakarnani uansukha, yakarnani bolte because naidi nwng vlogging khai tongnani hinkhe content kaham kaham rina nango, content kaham kaham riya hinkhe views rok phaiya tong. Joto borok ni phano any nwng jeswk popular phano wng tong. Hingke norok khwnani manma khna bo tamoni saka. Anyway guys, chini tei kaisa next news wngkha. Hingke tamo Mary Debbarma ni Instagram account hack da wng? Abono twi bo bini Instagram post twi sawi khwnarkha. I am experiencing an issues with my Instagram account where almost 5000 people got blocked on their own. OMG. Anyway guys, chini tei kaisa next news wngkha. 25 February o TPA ni launch event khaijakha. Hingke TPA ni Vice President Sarmili Debbarma TPA ni upcoming movie no twi swngjak phuru tamoni saka, aboni kisa clip nai naidi. Hingke ang khnao je kwtal film nini phai tongo, nini yak bai swnamjak, direction khaijak, bo hai lukurok kisa sana. Abo to tini sanani kok tongmaya, tongmani swngkha bo sasiwano. Obo, ang jehetu oroni kaisa executive member, so ang uansugo tabuk je upcoming phai tongmani, oboni bisingtwi phainai, tamni hwnkhe khatangjabo to aladai. O association ni bisingo no khatangjabo tongnai, amo hai kheno ang Hingke norok khwnani manma khna tamoni saka. Anyway guys, tini bagwi aswk nung sinai news video naina muchungkhe channel subscribe khaidi. Norok malai phainai tei kaisa next video o.